Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bareng Pak Dekondes, hari ini Pak Dekondes memancing dengan target ikan nila. Lokasi biasa seperti di galian-galian. Mudah-mudahan ikannya menenggak. Mari lihat kita keseruannya. Umpan seperti biasa, masih pakai lumut. Bismillahirrahmanirrahim. Trik yang pertama, trik dari kecil. Kecil lagi kita rilis. Mantap strike. Strike lagi. Strike bos. Strike bos. Kecil, baik dari ini. Strike lagi. Strike lagi. Mantap. Strike lagi bos.
Mantap terus. Mantap. Apain Mas, mantap. Mantap, Bos. Alhamdulillah, mancing hari ini cukup sampai di sini. Cukup lumayan hasilnya hari ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya, channelnya Pak Dekondes bisa berkembang. Pak Dekondes, oh iya.